Famoso ahorita. Okay. Bueno, veamos pues. Vamos con la continuación de aquí del Honda. Del carro que hacía un zumbido. Mire, ahí está el Patojo, el dueño del carro, mire. Listo para quemar llanta, va Patojo. ¿De qué país es usted, primo? Salvador. Ahí está el Patojo, mire, de El Salvador. Ahí está listo para quemar llanta. Me dice, don Toño, me urge arreglar el carro. Con mucho gusto, mire, pues le voy a la explicación cuál es el problema que él tenía acá, mire pues. En la mayoría de estos carros nuevos que está saliendo, Honda Accord, Honda Civic, cuando usted tenga problema en el motor de arranque, váyase directito al dealer porque a veces los aftermarket no están funcionando. ¿Qué es lo que pasa? En la parte aquí del Bendix, mire, esto no está logrando salir a modo de que agarre bien el flywheel porque... Entonces, ¿qué es lo que va a pasar aquí? Aquí se dañaron, se dañaron como 7 dientes, pero eso con el Starter original queda al toque. Dele arranque ahí, amigo. Oiga, qué chulada. Oigan el chillidito que le hace, va, miren qué hermosura. Poner partes originales del dealer, en este caso, y el carro le va a quedar al toque y no vas a dañar lo que es el flywheel. 240-354-889-7. Apáguenlo otra vez. Arránquelo, por favor. Deleítese.